Tadi sini. Terus? Ya. Ya. Tadi aku nak ubah. Nah, gitu nak. Siramkeun. Dikit lagi. Aku kan bukan itu di depan eta. Mulai diurusan. Dah. Sini Kak. Nih. Enakin ya, seger. Mandi pagi-pagi seger ya. Strike buaya wak. Langsung. Ngambang itu tuh. Namplek. Jadi cepet kan. Sieun aya. Itu na tuh sampona. Udah, Kekepret. kajun diberi. Terus kajun sini. Aduh, diberi. Itu lama tadi sedia lap, anduk. Kanebo na mana? Kanebo, di jok nih. Kanebo. Tuh kalunya tuh kayak Risa. Buntutnya nyampe gitu. Aduh, karunya. Mandi siap 40 hari. Nah, biar karunya anget. Kanebuan deh. Karunya mana bukan ada lo. Kayaknya nah, iya deh bagus deh buluna. Mau eta mau rontok. Muah. Enak. Jangan mau tejorok ngising ieu, tejorok ka situ ge. Tah bau ge nya nama ku anakna. Buntutnya mandi leutik. Betulna deh anakna. Ayo Pak, takut. Ulah orang anak jero bas. Itu bisa na mana?